Ech fannen, dass d'Jugendhaus hei a Lëtzebuerg ganz gutt si fir d'jonk Leit, dass se mol eppes maachen am Liewen. Ma ech fannen, dass d'Jugendhaus eng gutt Léisung sinn. Et léiert ee vill Kollege kennen, et ass gutt fir seng Zäit ëmzekréien an fir Aktivitéiten ze maachen. Et kann een einfach säi Spaass hunn an et ass och gutt mat de Präisser fir z'iessen an ze drénken. Ech fannen, et ass net iwwerdriwwen an ech sinn, éierlech gesot, sinn ech bal all Dag am Jugendhaus an ech hunn ëmmer mäi Spaass. Fannen d'Jugendhaiser déi sinn super, da si keng Problemer, alles an der Rei an jo d'Jugendhaiser solle sou bleiwen wéi se sinn, oder net? Jo. Jo soss hu mer näischt vun de Jugendhaiser ze soen. Mir hunn näischt géint d'Jugendhaiser well mir gi selwer dohin. Oder 3. Ma dat ass super, well dat hëlleft géint Aids an géint vill aner Krankheeten. Jo, et hëlleft géint Aids an géint aner Krankheeten. An esou ass och gutt, wann ee kee Kand wëll kréien, dat ass déi bescht Léisung. Jo, dat ass gutt fir d'Jugendlecher, déi solle léiwer als éischt mat engem Kondom. Ech fannen d'Benotze vun e Kondom ass ganz wichteg, well verschidde Leit, déi denken net genuch driwwer no, si kréie fréi Kanner an dat ass net grad déi beschte Léisung. Ech fannen d'Benotze vu Kondomer ass immens wichteg, eleng wéinst deene ville Jugendlechen, déi hautdesdaags scho schwanger ginn. An ech denken och eleng wéinst de Krankheeten, dem Aids an all deene Krankheeten, déi kënnen iwwerdroe ginn. Ech fannen, et muss vill méi Werbung gemaach gi fir vill Jugendlecher, déi sollte Kondomer benotzen. Jo, gutt. Ech fannen, et ass och immens wichteg, Kondomer ze benotzen, eebe wéinst de Krankheeten, wéinst Aids, well der immens vill ëmmer erëm ugestach ginn, obwuel se wëssen, datt et eeben immens geféierlech ass. An jo. Bien sûr dans les jours que qui qui courent bah l'utilisation du préservatif c'est important parce que dans la prévention des des de pas mal de maladies sexuellement transmissibles et je pense que tous tous les jeunes et même pas même pas seulement les jeunes mais tout le monde devrait y réfléchir très bien avant d'avoir un rapport un rapport sexuel avec n'importe qui parce que c'est quelque chose qui peut lui coûter la vie quand même. Ma et ass gutt, déi kënne, déi kënne fuere goen, et ass gutt wann gutt Wieder ass an sou. An dat mat Lafen, den Tour de France ass och gutt. Ech fannen dat tiptop. Ech mengen et ass wichteg fir d'Gesondheet an et soll ee bestëmmt net dodrower verzichten. Drëtt Fro, Wat denkt Dir iwwer d'Lëtzebuerger Proficyclisten? Wat denke mer iwwer d'Lëtzebuerger Proficyclisten? De Fränk Schleck an d'Andy Schleck. Tiptop! Sou eppes huet eist Land gebraucht. Komme mer och mol erëm e bësse méi grouss raus, he? Les coureurs du des cyclistes Luxembourg ont beaucoup de talent et c'est bien que le Luxembourg a des sportifs professionnels comme ça. Moi je pense que l'essentiel c'est quand même un journal qui aborde déjà pas mal de sujets intéressants mais je sais pas peut-être plus de faits divers, peut-être avoir les que les articles soient un petit peu un petit peu plus longs. Soen, dee beschte Sujet fir an de sozialen Zeitunge wär vläicht d'Opklärung, well vill Leit sinn einfach nach net richteg opgekläert an sprangen da mat engem an d'Bett an si wëssen einfach net, wat kann dat Negatiivt sinn, falls eng Kéier eppes schif geet. Da kann een Meedercher zum Beispill schwanger oder an si wëssen dann net, wat maachen an dofir fannen ech, dass besser, wann een opgekläert géif ginn. An ech fannen et och eng gutt Idee, wann Der giff Nummeren vum Planning familial dra schreiwen an haaptsächlech déi wichtegst Nummeren an och vläit déi op Däitsch iwwersetzen, dat wär net schlecht. Ma alles, mir fannen alles gutt. L'Essentiel ass eng gutt Zeitung. Jo, et ass och gutt, datt déi gratis ass a mir hunn déi och all moies. Messing around.